Дороболорун эхиги сонуннар сахалы тахардын көрөгөт Берини Евгений Тойтанов үдөбүн. Магнай кылгастык сүрүн сонунтан. Күн бүгүн республика өрнөн 700 гектар ийне асырга алта оюр баары турар. Бүгүн кийин коракка намылгуга рыдылыбыт республика тәгі олонко ыгын түбүгүн тахардылар. Жекерген күнүгер сака сирин сүйсүгалыгар тапталуунда Бериниляк болу белетин туттардылар. Республика өрнөн оюр баарын аксаана биллаг ята. Неделен арай түгер сүйбө алта баар турбу деп боллагана билигин 700 гектар ийне асырга алта баар турар. Ол курдук үйе жаңыга нюрбага сумтарга онна Ленскейге. Уоту мурорунга холбан сүз биохон бир кии онна 15 техника билер. Санаттакка үйе жаңы онна момо райондарга ыксаллак быхымай режиме билдирилен турар. Манытенге 11 улуска баар утары уратып алганыны ылымыттара. Контролировала отут тогос бахар бар, эти было анан именно бу ардактар бар бутарнан хевестен, онна бу погоду тымныйан именно эти бахардар блин кычан туралар, то есть эти именно в зонах контролировала бахардар отут тогос бахар болар блин. Жукускега солун ору качествуатыгар контролу күйхүрдіоқтара бұтуғынан бара бұтылыстыва бәрсідәтілін солбиятчы Алексей Колодесников кин куарат улысаларыгар үрімен өлетін білсер кемегер ихіндерді. Күн бүгін жукускега 19 сола бейгер қапыталына үрімен өлеті барар. Рабоча қамғыят түйеті бейек кәсіртті. Ол күрдік қатын үрекқа бүлілі трасаттан Курнатовская атынан улысаға дере участокқа. Экспериментальны улысаға Мархинка үрхү турмостаға онна Жарниская атынан улысаға. Алексей Колодесников бигергемит графиктан халбары баттаргар ону тенге качества чагагар үлени күйүдерге сурудактата. Сол лете барыта 6-ны ый бүтүр жери түмүктен эхтак. Белетен этекка быйыл Жокускайга сүрбө 1 километр кериңе сол эрмөнөн эхтак. Маннанан балтыра миллиард сол кубай көрүлөр. Жарниска улуса турабыт. Манна уланы билим бу биги ресурсна жайдыр биги гага иджер организация вот Сахатранс нефтегаз улели иджер кинилер улели абитерин кенеттен би организация вот су 5 пау дори 7 миллион хагалықтах эми 2 паласа тротуарда освещение лах болар улебит тенге барын нехер графиктан халбакка жоот бу именно бу объект а так хорох объекттерге караттык на халар түгемнер баалар гына матолор университетен багахана лахбыт. Бүгүн Жокускайга намылгуга рыдылыбыт республикадагы олонко ыгын түмүгүн тахардылар. Бырабытылыстыва председателин солбуятчы Ольга Балапкина ыгы терен ыппыт улуус жагалтатыгар туророр бөлөккө этенне бары кыттыгас жоңго тахарылаг үлелеринин макталын билдирди. Санатын этекка быйыл олонко ыга энтели кочутугар 13 төгүлүн аспыты сүрбеси чыгылаларгар ыйтылыбыта. Маныха республика каангыттан каангы тагарда агыя куп 2 миллион сол кубай тырылыбыта. Ол дөйрүнөн ыгы үлдүк тамнактык ыйтылыбытын белететилер. 13 республиканский олонко ыга төмкөрүбөр сүйдүк үлдүк тамнактык аста. Бехи Дархамыттан сагалан правительство, илтимен депутаттары, намылуу жана хергете бары бирге болуп мүттүмсемик. Бу терени республика жана астынар гана өттү жаны. Хамы улуханы объекттер бүтүн ерөө өттүр туттулар. Белере айбыт объекттерин. Онтон бу күндөргө Жукускайга Москватагы Шепкин атынан театральный кыхага сүймер дээн түмүктенде. Дойду тебер сүрөгөттөн келе жар училище преподавательдери артыз болон багалаак олору берт кечеллактик талылар. Бу нинекинлери олуктак камыя 2 түмөгөнөн сүймер дебите. Ол кенне буланы таханан баран сүйбө үсого Шепкинге өрнөргө мектелемите. Аны 5 жылдан оголор үйрөктөрүн түмүктөн дойдуларгар эргилден келен республика бары театрдаргар үлөгө кийлектактар. То бүгүн дәге хүддәх күстә оле барды. Олар багала холлар көрдү ди хитте бу комиссиялар билдән тора Москвадан кеп бит комиссия профессорлар көрүдәр киндер доктор сүрүн нюр булды киндер белем талгылар о кондуктор нык белемнән кастатура хандар эте олар билен үрә хакиддләр сүйүп бага кидде сәтте кыз 13 ул тот үйрөнектер була төсөл үйрөнектер онда деп анда сака хере календар бу театрдарга үлөгө кийлектер билин турун сүрүн кетехетчи сака театры болду дейди олар.
Дойду дүннән җикергән уна беренлиләр булу көннән 2 тынча гысыллактан белетибит. Бу бараган ник җокускай гәмие үгүс киһнетимтә. Ол курдук кара хасырдаттан җикергән анам мәтрәһнәт тигин буспакка ытылнылар. Иван Яковлев салгыр. Бүгүн Корат Сыньялан паркката эдер ылларынын туулла. Бу уот ситимилле хеттерин ортолоргор бастын жекергени талар күрөк. Үс оголор Жишковскайдар бу күрөк кой ок курдук оңостон келбиттер. Мин хана бар, конечно, оголорго. Биге олор буппут уанагы сыл болла. Бу оголор бут бары өр кетехинден келбит оголор. Олхен саму жолбут үйөрөбүт көтөбүт киннеринен. Оттон түрдін тоғыз сыл бірге олар бұд Даниловтар, ұғынлық бірге олар ұғып кестеленге әйе оны бе-беғы басты бұл дентелілер. Оны керәлән бүгін Даниловтарға таптал онына берінілер болу бәлетін тұттардылар. Манлық бәлейіне сө, сақасырын тоғын тоғыз сылы ұлла. Кергенім ұспокойны жүйе бағы кетті. Жекерген терінен олық олыру көні қонуыны туырыр болбатақ. Білген олық бұтбалысқанлық сайдар кемігер арыт ұл жекерген олығы айгырыр. Ол әбетерердер жон ұлыханлық толқыда баққа ұл болалыр ден зақ сөлі әттіретелілер. Бұ білден тұрар оғы түрі өнігер ұл болу сыппаратығар оқсыр. Олғынан баран тоғынысыларға демографическа яма бұл бұтын білебет олығын. Онны төрәбіт олар білген ұғыл болар кемінері, онына оғы төрігір біремелері, оның үндегінен арғы күтчағын бар дейхінады. Қартығына мөкіп болуын білген Сударыстыва Республика түттен көріллер көмі үгіз, сылынақсын көмек санын әлбетен ұлатынларын әлілер. Бұйылғы 19 сылықтан өз саңа пособия бар, әте оланы оғы келін федеральный округ көрілелер, бастық оғы төрәбітер, екі соғы оғы өз өз төрәбітер, әте аңа пособиялар, оны әппетен көрдік бұл пияқа дәліне бастық көрілелер пособиялар бағалар. Күн бүгін обшыстыва жекергенден тұтылан тұрар дир болықтырына Сударыстыва тұрығын мадын күйін ұғыл олығын ұйбута тұғылыр. Онан жекергенге болғымта сылықтан сыл күйірен ехтәк. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Жулусина Кентев, Саха телевизинетті, Джокускай. Таталы ғуғар бадыран шоу күрек 6 түгілін үрдік тамнақтық ұтылында. Бұ күрек қа Жокускайттан онына 6 ұлыстан уапсая 31 экипаж күттан бастыңы бұғарыстылар. Бұ жон сенге ретінел бұт соның күректегені Таталтан Афанасия Нуфриев қырдадар. Күректеге қара аныттан Сарел Сыньялан кейін үләхеттерін онына автоклуб әр жонын көңіләхендерінен өрі күрілі әқтік Тәріятчілер сылын айы көрәтчіні сәңәрдер тұғыттан тұғықары ұратыны, саңаны келдерәлер. Бұл специальный внедорожниктанға анынан оғалды ұт күрақ, қайынғы күрақ тек қағып, Республиканская Федерация автомобильного спорта әме керен тұрауыд. Бұл бұл ана амуң масаларын әме келдерді бет, кендер әме внедорожниктар бұл айы. Дәк ұрақ бөт, уазікту Кәпсәне кәңән. Экипаждар ұрақтан жұғастан оқ күрдік оңыстан. Темір көрелерін тұпсаран. Қияғын күйірден кәләлер. Уазығына 5 жыл күтінді мұжа. Уазық айқай көтерілі өт. Бұйыл антын сафари бұр овалы өппі темін. Инжекті көлесе. Үштурманы мүші болан ауыдай бары. Үштурман өлеті мен адамынна. Үшөйдік қамнанан емнен Сағыл ұялақ алас қойуқы дері темір көлі Нергер тұғынан, көрәтчі тәптерін берер қағытынан орғуян олырды. Инжектордарға Петр Васильев қағызды түгілін бастан, бұда сырыға иннен кемеға да бербеді. Құттанар, масыны көрі өзі қынады. Масыны әттенірі кәйінірі бақ. Олен бұ мұғы талабы өт, қайы өт, бердадышына жесолын ағабы өт, қайы Қасы көлі өлсе дейіп әдеді. Қақандырын емдері ұлық тақын демін, ұлын айы бәрендерімін, ұстартынын әкей олық, толқын дұрадың болан қағдар. Кейі сұлын айы күттен істіңан айын күрдікті өйін обудыр әрәбет. Кейі нар сұйғалаттан өрдіңдер бұлда. Бұлырын білің орбы сұйғалар бұдың ұжа бұйыл қатылағы бақына. Әдігіне бұл тұрғы жанамасты бұтымасындамын. Онтың бұл күрақтегелерін хүн көрәбін, таварастым күтталылар. Оны көрәбін мен қаддары қыжғанамын, бәмімі күттарғанын. Әрел бар бауыл, әрел бар болын кәрін тұрдамды. Темір көлі күйіғін, мөжутын, кейі варақсан дегеттерін. Қарақ далығар тахарар бір әйгелі әқтері сомығылуыр бұ
Амалугары тылбыт сахасырын народтарын 8-10 үтөтүм үтөдөк болла. 10 хазды көрүңөр саңа рекордтор олтонулар. Эдер спортсмендер инике килбиге тагыслар. 5 күн устата амма жоно сергете спорт айгетин тыңдан өрө көтөгөлдөн олордулар. Самма серигер отугар саха сирин народтарын 8-10 үрдүк тахымга аста. Амма кинигер бөтүң чапчылган нехелектерегер. Саңа спортивный биектер арыланнар, олохтоохтор, эдеритчат, спор бары көрүгінен жарықтаналарыгар кыах бар болла. Улухан опыт болла. Билеген амма жөні хүрдән түмісті де ханывын бұ қамсағынтан. Аны ула бұ объектар бұ қалылыр, амы шуеден бұ социально-экономиске. Оннюга республика бары кареты лустырыттан 300 хаманда, 2-тыхынча 231 спортсмен, спорт 16 көрінгер күрәқтестілер. Саңа рекордыры чепчик атлетикаға үйе білуттен Сардана Трофимова, Усалдантан Артур Бурцев, Мәңгі қаңыластан Георгий Шергин, шведская эстафетаға Амма Сүмердемін хамандада олықты отылар. Олоктен командалар мен аңлас Ричурапчи тигурдук амма он нам командалар олоктен байтык баран испиттере бир очконду кеттерде мен аңлас бул аммага эти аджакай онтон болгана 400 мечтага эми 6 очконду кеттерен например намозго калдагы. Бұсылылар ұсыта малығын қамандыда біристеғы местеға қағанда тексебет әбіт боллағына. Бұ әңнеуларға 2 білікқа 2 местеға тақсан өрі өрігөйін білділер. Бәуіт дойдуытуар болан қаз бірді спортсменге ұлақан сұлылаға ұлы дәнігін бұ әңнеуағына дойдуытуын атын түйен бербаққа чейін көміс күрге ден. Бары бірге қомылын тұрынан көйіні етен 2 месте бары болуы. Онтон лохтоохтор да ыылжыттар да бу оню тирэхениттен алус астынан санааларын манны күллэхиннилер. Урут бу батахын бир аханик болду аннеганан ту жөрүк өтүп улаган. Тирэхин ал үрдүк тохабадда оннатын күрэхте хачат бакбаган келбиттен кий берер. Үчүгэ астынны бут тирэхин үчүгэ. Саха сирин роттерин 8-10 спортивный тирэхиннэртен ураты культурный тирэхинге. 2-тыгынчтан такса кий кыттыгынылан умнулубат төгеннери мелахтаатилер. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телебидение та Амма. Бучаска сахалы тылынан тақсар сонын мөтедендек беге берілер беденін vk.defisonline.ru, YouTube каналға, ВКонтакте, Одноклассники, онлайн Инстаграм, социальные сетінерге керен көрігудің умнуман әтенге болым. Көрсе қадері.